сәлем, бұл Алмас. Бұл Карла. Ал бұл Топ Апта. Иә, біз бүгін соңғы апталарда өткен шыққан жаңа клиптар туралы сөйлесетін боламыз. Әрине, осы қыркүйектің аса маңызды іс-шараларының бірі ол біздің чемпионымыз Геннадий Головкиннің өткен жекпе-жегі. Біздің чемпионымызға үлкен қолдау ретінде иә, Зак, Евгений Чепатков, Азат Абекен және Жаманти қосылып Triple G бейнебаянын ұсынды. Иә. Hey Saúl, tu eres pelirrojo y tan repugnante. Los mexicanos quieren Golovkin más, no es alucinante. No. El mundo ve quién es Triple G, tu vente la verga. A todos tus fans, Saúl, no les gusta la verdad. Eres el rey Álvaros de los escándalos. Como una mujer que no ha tenido nombre. Y chingadazos, nuestro campeón es un caballero legendario. Nunca podrás obtener. Tus trucos son tan sucios como tu lengua. Ey, ¿qué pasa, mujer? Bonita. Deratarse a B-Ball. Perdón, no es así. Ey, perdón, no es así. Ey, ganaste a Gena, honestamente. Perdón, no es así. Vamos, grita más insultos. Muéstranos lo genial que puedo ser. Para Gena, tú es peñata. Sí, Gena es muy madura porque tú eres un niñato. Los kazajos son diferentes, pero todos adiamos tu manera. Te estamos esperando en Kazajistán. Adiós, bandolero. Adiós, bandolero. Amin, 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 amin. Gena kibermeyit, koldanamız tebriz. Amin, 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 amin. Halk sez, tör, jengiz, bizde kebriz. Amin, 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 amin. Гена кибермейт, қолданамыз тәбіз. Амин, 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 амин. Халық сез төр жеңіз біздікі. Ал Мирас Жүгінісов соңғы кездері өте белсенді. Иә, әнші өзінің өнеріне қатты көңіл бөліп, жазған әндеріне де үлкен мағына қосады. Мысалға, соңғы шыққан «Жанамын» атты бейнебая қоғамда болып жатқан өзекті мәселелерді талқылайды. Берсе жанымын, берсе сөнімін, мұңғалыққа түсіп өзгерімін. Берсе жазымын, өшіріп сөзімін, мұң сұраққа жауап іздегенім. Берсе қазамын, берсе тозымын, дос болам өзіме, жау боламын. Орысып керісіп, сөйлесіп келісіп, қайтсем шындығыма жетіп қолармын. Қыркүйек күні Сеймо мен Аха Гакку дауысы көрермендеріне сюрприз жасап, тосын сый жасап Буэнос Ночес фиттерін ұсынған болатын. Yeah. Ал енді бүгінгі күнге клиптері де шыққан екен. Say bye, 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 'cause I don't know why, I,
не істеуасын? Тиктоктағы трендті қайталап билегінге батырма? Қатты кіріп отыр ана қанайды. Қанаймен Али Өтеновтың, я, Лоли атты. Әні негізінде 4 ай бұрын шыққан, бірақ тиктоктағы ректерді енді-енді жаулап алып жатыр. Және де сол 4 айдың ішінде ол білесің бе қанша қаралым жинаған? Қанша қаралым жинапты? 5 миллионнан астам. Қанай. Сондықтан, я, жігіттер көп ұзамай, бірге қосылып, тез-тез бір муд видео түсіріп тастау керек сияқты оларға, иә. Түсіріп тастады? Түсіріп тастады. А, көреміз бе? Иә, әрине. Орынхан мини-баян түсірем деп, кәдімгідей цирк соқ тастапты. Ту-ту-ту. Дәл солай. Айтпақшы, бұл Ғалымжан Молданазардың режиссерлық камбэгі. Дебют емес, камбэгі, иә. А және тағы да бір қызықты факт, мына шатырлар бар ғой цирктегі. Сол барлық шатырларды Орынхан өзі қолмен тіккен. Сондай бізде Орынхан 8 қырлы, 1 сырлы жігіт. Иә, сондықтан сіздердің қолдауларыңыз оған қажет. Иә, осынау қызықты клиптарға толы апта аяқталды, және оның топ аптасын біз жасап бердік, ал қазір қоштасуға уақыт келген сияқты. Иә, қоштаспас бұрын мен әдеттегідей сіздерге экрандағы QR-код жайында естеріңізге сала кетейін, оны сканерлеп сіздер Samsung сайтына өтесіздер, және біздікіндей күшті девайстар сатып ала аласыздар. Сондықтан көп ұзамай тезірек код сканерлеңіздер. Ал біз сіздерге келесі аптаға шейін сау болыңыздар дейміз. Thank you.